Norok bwda rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई खुशियाँ। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabukswk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno swrangsalo TSF ni luajijakma bai Rajakhor Agulini Circuit House bwskango sit-in demonstration khlaijakha. Sanmung tisajakha ST SC backlog fulfill khlainani tei Kokborok Roman script. Swrangsalo swkango saklaijak tongmani hai kheno rel lama tei lahar kotor kasulaikha JARC tei JAC ni adongrok. Asolo hathai kotor tei Birgudas Para rel lamao kasulaikha kainwi bodolni adongrok. Phiyaba damsani bisingo haste haphangni kuchuk beremni adongrokni khukni kok manmani yagulo rel lama tei lahar kotor kasumani rosai naharkha JARC tei JAC ni adongrok. Swrangsalo hasteo phaiwi sokphaikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. A salo MBB airport o phaiwi sokphaikha hwnkheno montri Shukla Charan Noatia khum bochop yapharwi lamjak sogwi naharkha MP Biplab Kumar Deb tei bini logisongno. Aboni yagulo Udaipurni Mata Tripura Sundari mondiro thangwi mwtai barolaikha. Haino hai khungsa bara nogo khachijak khe mankha khoroksa siklani mang kwthwi. Patimung Rajakhor Agulini Circuit House amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha MCC thanani police. Bejwahalo tongmani majrao khoroksa bwrwi buchok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo no thwimrajak khe a bwrwino Agartala GB sakhamnogo tubujakmani koktwma. Patimung Gulagati amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Takarjala thanani police. Agartala Government Medical College tei GB Sakam nokni sak naikolnai rokno phataro practice khlaiwi manya hwnwi haste haphangni bwkhaktwi dagimung rwjakmani no twiwi Srangsola kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Srangsola International Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking Day no twiwi West Tripura District Administration tei District Social Education Officer ni luajijakma bai Rajakhor Agulio kaisa awareness rally khlaijakha. Manjakha Social Welfare and Social Education Department Montri Tinku Roy, West District DM Doctor Bishal Kumar no karwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Srangsalo TSF ni luajijakma bai Rajakhor Agulini Circuit House bwskango sit-in demonstration khlaijakha. Sanmung tisajakha ST SC backlog fulfill khlainani tei Kokborok Roman script. Manjakha TSF ni haste achukphang Hamalu Jamatia, Vice President John Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tripura Student Federations, TSF, belaino kwcham kuk organization hwnwi sinijago Tripura hasteni, Tiprasani, Tiprasa indigenous bororokni khorang wngwi bisi kwdwkma jorani simino TSF rok bisi brum brumno mungsa ya mungsa dal bidal issue tomungno Tiprasa lukurokni bisingo wngwi tongkha hwnkhe abono twi khorang tisanai, sorkar government ni bwskango twlangwi khorang tisainai, dabi sannai, abo kaisano organization saimano TSF. TSF ni bisingtwi kwbangma movement wngkha, hasteo kwbangma movement wngmani yagulo kwbangma success bo wngkha, demand bo mankha. Obo haikheno tini sal brumni haikheno, bisi brumni haikheno tabuk tei waisa taklai bisini o tinini 24 June ni salo TSF rok kaisa kotor sanmungno twi borok tei waisa Rajakhor Agulini Circuit House bwskango oro highway gana o borok protest khailai tonglaio. Tamoni bagwi protest khai hwnkha khe ST tai SC rokni kwbangma job, kwbangma sorkari chakri vacant post wngwi tongo, backlog wngwi tongo. Abo tamo hwnwi swngkha khe Tiprasa tai ST tai SC rokni government jobs kwbangma department o kwlaijak, abo fill khaijakya. Ba a department, kwbangma department je chakri post tongmani abo supungjakya. Kwbangma hwnkha khe aro tabuk bwswk jani hajar wngwi tongkha, 10,000 wngwi tongkha, 20,000 wngwi tongkha, abo hai khe kwbangma Tiprasa rokni tai ST, SC rokni job vacant post rok backlog kwlai tongkha. Abono simiya tei kaisa sanmung hwnkha khe tinini je protest no twi hwnkha khe Roman script ni demand no twi textbook o Roman script Kokborok word bai o demand no khlaijak thung hwnwi tei waisa tini TSF rok oro protest khailai tonglaio. Ani uklogo nugwi tongkha na gari gura malkhung rok line tongo, aboni gana kinaro kheno tini TSF rok sit in protest khailai tonglaio. Obo kuno road block ya, sit in protest khlaiwi tongo. Phaidi hwnkhe chwng tabuk thanglainai, aro thangwi bongni TSF ni president, general secretary, lukurok bai bo chwng kok swng chaitalokni haini bagwi chini khorang bai soi nai tongdi. Haino hai swkango saklaijak tongmani hai kheno Srangsalo TSF ni luajijakma bai Rajakhor Agulini Circuit House bwskango dal bidal sanmungno twiwi swrwngnai tei swrwngnaijwk songno logibo twiwi khlaijakha sit-in demonstration. Manjakha TSF ni haste tangphang Hamalu Jamatia, Vice President John Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno manjakha kwbangkuk rwng swrwngnairok. A salni tangbwtangno twiwi kok sanani thangwi TSF ni haste tangphang Hamalu Jamatia sakha, haphangni bwkhaktwi dal bidal bukcha thai tongo ST rokni bagwi, phiyaba tabuk phano aborokno supungjakliya hwnwi. Abono twiwino khlaijaknani nangkha o sit-in demonstration. Phaidi tabuk youth rokni youth icon hai khe ba TSF ni belaino khorang kwrak khe bachajak sob somoi no abo chwng saimano sabo khe TSF ni General Secretary Hamalu Jamatia. Bo bai bo tei bisa chwng kok salai phinai tini ni o je bongni core protest tamno twi khlaijagwi tong, ba tamno sanmung twinai tam message rohorna nai tong, borok abo twi saimanlai puila sai khna di, tini ni je main demand, main protest tamno twi khlaijagwi tong. Chini tini ni je demand to ST backlog no twi no. Chwng TSF omono kaham kheno study khaikha je ST backlog kwbangma post tongo. Boni bagwi chwng tini TSF ni wngwi chwng oro chini ST backlog no chwng chini first movement chwng chengjagwi tongo. Chwng appeal bo khaikha, not only student but youths. Ang tei waisa borokno appeal khainai. Tani hwnmale jotoni educated. Ang aswk detail saka thangkha kwbangma obo. But ST backlog mane chini je borok rok chakri vacancy tongphano rojak ya wng tongmani. Very clear. So chwng youths ni bagwi se chwng movement khai tongo. Youths ni bagwi se norok naikha hwnkhe students rok. They are only ta hwnai class 6, 7 porwi tong. Borok se buchi tong. So tani chini youths buchiya. Borok ma buchinai. Tani hwnmale borok to tak chakri naiya kho na. And as a organization, chwng to demand khaiya jobs for ourselves. But chini youths rokni bai se chwng demand khai tong. So ang tini borok rok nukna muchungmani haiphano nukliya. Kha kha khe bwskangni salo nuknai. And borokno ang appeal khainai. O movement no jointly participate khaigani bagwi. Tomung no ST, SC ni backlog ba vacancy tongo chakri ni bagwi hwnkhe. Thani bo chwng nugwi mano different departments o recruitment tlangjagwi tongo. Tamoni bagwi government puila a je vacancy tongma rokno fill khaiyawi extra khe tamoni bagwi kwtal khe borok post tlangwi tong. TET ni bagwi bo chwng nugwi mano, teachers recruitment job ni bagwi nugwi mano, police ni bagwi nugwi mano, obo hai kwbangma department ni recruitment tlangjagwi tongo kwtal kwtal khe. Hwnkhe tangwi swkang puila o je vacant fill tong, post tongmano fill khaiwi obo hai khe kwtal recruitment tlangjagwi tong. Bahai nini response rokno twi? Naidi chini youth tei student omono ma buchinai. Government of Tripura chini favor o ya. Chwng kwbangma chakri nugwi tongo. Thangnai rogo bo je criteria tongmani amo maintain khaijakya. Boni bagwi chwng TSF bar bar chwng interfere khaiga nango. So youths rok chwng thasa kwrwini bagwi no omo Government of Tripura chwngno very lightly nai tongo. Kwbangma kwtal recruitment nono ta hwnai borok kelangmani bo, for example, 200 vacancy post tongkha hwnkhe, borok aro 50 50 kheno waibrwi tlangnai. Tani hwnmale aro je criteria tongmani chini borok kisa kisa mangwi thango. Aro teibo kom wngwi thango. Tani hwnmale waisa bai koni kok 200 nakha hwnkhe, 200 o around 62 phaio. Haiphano 50 o nakha hwnkhe nwng naidi ba bwswk kom wng thangnai. So government rok bono sigo je chini borokno borok chakri rogo muchukya. Youth omo ma buchinai. You may belong to any political organization, hai khe nwng jebo political party no support khaidi. But our demand is not for benefiting of political organization. Chini youth, future generation rokni bai chwng fight khai tongo. So youth rok ma buchinai, Government of Tripura intentionally no borok youth rokno, chini indigenous youth rokno borok deprive khaiwi bahai khe swklwk mano. Tani hwnmale tabuk chwng jotono nugo. Aige hinkhe chini borok rok siya rwngya ba. Ha, they are not educated. Boni bagwi kwbangma way o chwngno suppress khaikha. But tabuk sigo Government of Tripura chini youth rok jotono educated. Bahai khe borokno unemployed khai depression khlai mano. That is their target. So youth omo ma buchinai and TSF ready tongo o movement no chwng youth ni bagwi bachagani tei chini future generation bai bachagani. Roman script ni issue no tei tamo kok kwcharmung tongnai je thanaio job ni bagwi tini je protest khaiwi tongmani ba. TBS ni president Dhananjay Chaudhary bo haino sawi tongo je Roman script bai no question paper to wngnai, but text bai phaiglak. Text bai to chwng nukya no nukya, Bangla bai phaio. Obono tei haino je aswk kwdwma jora romwi demand sanlai tongmani. Tini no o protest no tei bahai response expect khai tong tabuk tong. Government of Tripura to naidi, chwng strike bo call khaikha. After si government mungsa reaction ya. The thing is, chwng thasa mangnai. As a youth, as a student, chwng jointly, chwng oro nwng o organization ni, nwng o community ni hoyagwi, but as a one voice, chwng movement khaikha hwnkhe, definitely chwng chini demand manai. ADC haphang je khajakmani, aphuru chwng kebo salaiya je nwng o community ni, nwng o tribe ni, nwng o organization ni. Aphuru chini voice tongmani je, yes, chwng ADC ma sananai, chwng khailaikha. There is our demand. Amo fulfill bo wngkha. When we come, chwng jointly chwng samung khaikha hwnkhe, chwng chini ego no side rogwi chwng kaisa nahomung. Yes, omo demand nango, not only for us, but for coming future generation hwnkha hwnkhe, definitely chwng jointly khaigwi one platform o phaiwi, let it be any organization, tak TSF lead khai tongo na. Oro Omo TSF se hogo hoyagwi. You are welcome. Hai se, phaidi. Nangkha khe chwng table talk khai, chwng bahai khe movement no chwng carry on khainai, chwng demand place khainai ta. So, ang appeal khainai, especially youths. Ani appeal hwnkhe especially youths, tani male youths are the futures of the state and country hai se. Boni bai borok ma busi thai, chini o Roman script, not only TSF oro movement khaigwi success wngla. Je ADC chwng chini achievement mai phaima hai, chwng jointly khaigwi, definitely o movement bo chwng jointly khaigwi success wng. Tini ni o protest paimani yagulo bomo hai yapri sina bagwi thangwi tong TSF? Omo to chini first step si je chwng public no aware bo khaikha, tei government no appeal khaimani. So chwng twlwk twlwk chini movement no chwng step up khainai. Chwng boni pore khe chwng memorandum submit khainai. But chini process to omo tongnai no. Hai phano ani muchuk nung khe youths rok nokha thai kwlai. Oro tini class 6, 7 porinai borok busigwi se borok nokhai tongkha. Why youths? Borok twmano kiri hai se. Chini Roman script no twi bo jono kwbangma sago. Nirok TSF rok siring kha si. There are many case ani mung twi. Chwng kiri kha hwnkhe chwng nogo no aswk tongkha mo. But we come again. Chini movement no chwng carry on khaikhe, we are continuing the movement hai se. Chwng stop khaya, continue khayo, kiriya hai se. Hai phano chini youths rok ang omno appeal khainai, kiriya bwkha kara kheno chwng movement ma khainai. Then definitely Government of Tripura ma kwlainai hai se. Belai hambai. Hambai. Abo hai kheno asalo ST SC backlog fulfill khlaidani logi logi Kokborok Roman script ni sanmungno bo tubujakha hwnwi. A samung bwtang paimani yagulo yapharjaknai deputation hwnwi. Thangnai o jorani swkang saklai tongma hai kheno tini oro TSF ni Vice President John Debbarma bo press meet khai saklaima hai kheno tini jorani bisingo no 11 AM simi o protest choli tongo. Puilan sai khna tini je main protest, main core demand tabno twi khlaijagwi tongo. Chini tini je main core demand, main naharmung sanmung khe obono je ST SC rokni chakri tongmani reserve vacancy abo tongmani abono special recruitment drive khlai tlangnani bagwino chini sanmung. Tei kaisa wngkha khe, jeta Kokborok textbook tabok Roman script print khlaijak Bangla bai simi. Aboni bagwino same abono hai kheno chwng Roman script print khlai rinani chini tini sanmung chwng memorandum bai yapharnai. Tei kaisa abono sana muchungo je ST SC reserve tongmani abo wngkha tei kebo nemi abo Tiprasa rok simi no manthai, tei SC rok simi no manthai o chakri. Amo khe abono special babe twlangdi hinwi chini sanmung. Sorkar tamni bagwi o vacant post rokno fill khaya wngwi tong? Tomung no mo hai da wngwi man je applicants kom, yang khe to educated to kwbangma tongo, unemployed to aswk raise kwbang rate bangwi tongo. Hai phano se aswk khe unemployment rate kwbang, educated person tong phano, deserving candidate tong phano tamni bagwi o vacant post fill khaijak wngwi tong, oboni reason tamo wngwi man? Abono naidi, backlog reserve to tabuk suppose 2013 chakri tlangkha, current year, suppose maybe 2013 tlangkha recruitment year. Jodi 2013 recruitment year wngkha khe, maybe aphuru 10 jona phano supungjak liya. Hwnkhe a tlang phuru kintu borok first attempt, second attempt khlai riya. Second attempt khlaimani pore se backlog wngo. Kintu chwng nukha Tripura illegal bhabe chakri tlango, je second attempt khlai rwmani ang kun jaga phano. Kintu second attempt khlainani dorkar uchit. Kintu abono tabuk backlog wng thangkha. Kintu backlog mani pore backlog no borok chakri tlangkha, ang khe nukya bo tlangmani. Abo bagwino tabuk chakri bo tlangjak bai borok kwbangma unemployed, chakri kwbangma tongo, educated kwbangma manai borok tongo. Hwnkhe aboni bagwino chakri no tlangdi hinwi chini sanmung. Tambai khe kwbangma sikla tabuk lekha pora gwnang bo phaikhe chini borok tongo. Jodi wngya khe chwng omo bai apply ma khainai, relaxation bo ma rwnai, ma khainai relaxation bo, abono chini demand tongnai. Tam bagwi wngya khe chwng nugo je kwbangma tak sikla rok tongo, apply khlai nang tongo, amo bagwino special bhabe khlai tongo hinwi chini sanmung. Hasteo chwng nugwi manwi tongo, ST SC backlog no karwi bo, yango TET, jera TET qualified rokno bo haino, bongno bo recruitment tlangjakya. School o naikha hwnkhe teacher kom, student kwbang, khoroksa khoroknwi bai teacher bai school run wngwi tongo. Obo hai mangpili rok chwng haste gwnangwi nugwi tongo. Hai phano haste government bo jora jora o special recruitment drive twlangwi bo tongo, onyo department ni, onyo vacant post ni bagwi. Bahai ma tong bo state government obo aware da tong borok je o vacant post wngwi tongmani, abono karwi borok tamni bagwi ma khe extra khe recruitment tlangjagwi tongna? Naidi state government sio, siya wngya borok, karon borok nai tongo na, baksa siya dan semiya. Kintu chwng je nukha special recruitment drive hinwi khlai tongmani baksa borok je khaimani. Abo wngkha totally ST SC rokno thokokmani, borok chwng khe chongo je chakri tlang tongmani state government chakri tlango hwnwi. Kintu nini asol odhikar manthai, jeta already khatijak ST bai SC, abono khe tlangya tongo, abono divert khlai toni rw sorkar. Karon main naharmung, chini naharmung nani abono, obono reservation jeta tongmani khatijak abono tlang nang thung. Borok chwng nukha, chwng abono divert khlai naio. Chwng chakri tlango hwnwi phuru naio, special recruitment drive khaio hwnwi naio. Kintu ST, SC rokni bagwi simi se tlangdi hwno chwng. Karon o chakri kharijana nwng buphuru tlangnai o jora backlog no. Tlangjak khe abo maganang thangpaio chini. Ang bagwi tlangnani wngthung hwnwi chini sanmung. Karon chwng sio sorkar rok chalak, borok tamo khai, chwng nukha, chakri tlango thikno, ono, chwng nukha special police rok hwn tlango, ba special executive police department tlangmani. Kintu police department o simi se 2000 upor chakri tongo Tiprasani khatijak backlog. Kintu tlangya. Kintu oro chwng saimano sorkar tamo. Bongni naharmung abono je chwng abono bujio je ST bai SC rokni jeta odhikar tongmani, songbidhan ni odhikar tongmani, abono borok chwngno riyang tongo, abono chwng nihurwi tongo clearly. Roman script ni demand o sana naikhe, sana thang hwnkhe bo belai no kwdwkma jorani simi, bisi kolokma jorani simi o demand o sanwi phailaimani Tiprasa lukurok. Specially TSF ni khorang je phuru phuru no Roman script no twi hwnkhe bwskango bachajak tongo. Obono twi tini tei waisa Roman script no je demand sanlaimani thangnai obo je exam rok wngwi thangnai tongo ba wngwi tongo. Aro jaga bo student rok wana laijak, tomung no Roman script bai textbook ba swijak ya hwnkhe question paper swijak khe bahai khe chwng exam rwnai hwnwi. Tabuk bo government o issue no serious ni nai, tamo tong hini omono. Nai abono ang lukurokno bo sana muchungo, je chwng sio, chwng omo twi andolon khlaimani balukha, sansukha. Chwng nugwi tong je Tiprasa rok bwswk English medium pornai bisi bak, borok bwswk jwngjalo kwlai tong. Jara English medium pornai rok tei jwngjalo kwlaijak. Karon kothin porinani kothin wngjak tongo. Haini bagwi chini samung obono koinai je Kokborok textbook no Roman script bai print khaina wngthung, chwng omo reminder se rinai tini. Tambai chwng already agi bo sajak, memorandum yapharjak, tini hani hai chwng muitu khlai riphinai je chini o sanmung no supungnani bagwi chwng haino hai tini remind khe riphinai. Tini no protest koisa jora tongnai tai, protest paimani yagulo tamo samung yapri sina nai tong? Nadi tini ni chini protest 3ta jora wngnai, aboni pore chwng memorandum yapharnai, protest paimani swkang chwng memorandum yapharnai, but paimani pore phano aboni yagulo chwng tini ya, ono dino chwng district atta district tongo. Atta district chwng berainai. O chini andolono twino, dabino twinai chwng banner khawi no, gari o banner khawi chwng berainai, prochar khlainai, chini borok sinangthung, o chini dabino sanai chwng DM office o thangwi o chakri chwng andolon khlainai, chithi rwnai. Belai hambai. Hambai, hambai. Asalo dakti dakti borokni sanmungrokno supungnani bagwi tisajakha sanmung. Abo hai kheno manjakha TSF ni adongrokno khobwi kwbangkuk rwngsrwngnairokni logi logi MLA Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi, Advocate Anthony Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Finally, TSF ni je protest, chini khoroknwi mangpili ni bisingtwi nugwi mankha na oro. Tabukbo sai sai borok, more than hundreds, 200, 500 borok wngwi mano. Abo se kwbang TSF ni students rok, different schools ni, different institution ni phaiwi tini ni bongni sit-in protest no success khainani bagwi phailaijak. Tamoni demand no twi khai tongo, tamo core protest bongni tini ni twi chwng sai manlaikha. TSF ni General Secretary tai TSF ni Vice President khuktwino. Obo hai mangpili teibo chwng nokno choyo phunuknani bagwi chwng chaitogwi tongo. Tai khaksa digi tei chwng sai mankha, hatai kotor hai khe bo ayang, Champaknagar area je bwkhago National Highway tai rail blockade bo khlaijagwi tongo je, insurgents returnees rok tongnai rok bo separate demand o tei, omo hai khe demand tini protest khaijagwi tongo. Obo hai kheno haste gwnangwi mungsa mungsa issue, mungsa mungsa government rokni failure samungno twinai salbrumno students, youths, Tiprasa lukurok lamao phainai protest khainani nango. Nugwi mano chwng thanai jorao bo haino mungsa mungsa reason, dal bidal issue no twi tangwi always Tiprasa lukurok, tangwi always Tiprasa student rok lamao phai achugwi protest khaina nang. Tamoni bagwi sorkarni mistake, sorkarni failures no twinai students rok, youth rok sorogo ongkhorwi lamao ongkhorwi protest khaina nang. Oboni response, oboni reply no tini TSF ni student rok borok sankha sorkarni thani, government thani tangwi tini TSF ni student hai khe ba haste gwnangwi o tini ni satung satung hwnyawi jora, jora hamya jora obo borok ma hai khe protest khaina nangwi tong hwnwi borok question khaikha. O bai mangpili chwng tini chini khorokni bisingtwi naitugwi tong kosong lukurokno phunukna bai chaitogwi tongo ba chaitokha. Haini bagwi chwng teibo mong hai mangpili nokno phunukna bai choyawi kwrwngwi tongo norok naitongdi chini khorang mangpili kwrwngwi. Rajakhor Agulini simi Boyar tei Nelson ni kokthum chini khorang. Swrangsalo swkango sakhlaijak tongmani hai kheno rel lama tei lahar kotor kasulaikha JARC tei JAC ni adongrok. Asola hathai kotor tei Birgudas Para rel lamao kasulaikha kaini bodolni adongrok. Phiyaba damsani bisingo haste haphangni kuchuk beremni adongrokni khukni kok manmani yagulo rel lama tei lahar kotor kasumani rosai naharkha JARC tei JAC ni adongrok. Asalo kaijuko sanmung tisawi swrangsalo JARC tei JAC ni kaini bodolni adongrok hathai kotorni Assam Agartala lahar tei Birgudasni rel lama kasulaimani. Laithani salnwini swkang a salni strike no twiwi Special Branch ni Additional SP bai koksa panda khwlaimani. Phiyaba borokno samani JARC tei JAC ni adongrokno twiwi high level ni koksa panda khwlaijaknai hwnwi. Phiyaba tabuk phano khwlaijakliya koksa panda. Aboni swkango saklaijak tongmani hai kheno Assam Agartala lahar kotor tei rel lama strike khwlaijaknai hwnwi. Abo hai kheno borokni manthai sokthaino twiwi bo kok sakha bodolni adongrok. Abo to chini to jora pai phlai rijak indefinite period. Abo actually indefinite period, abo kuno time bound khlaijak kwrwi. Joto sok porjonto chini abo Chief Minister intervention riya sak, Chief Minister ni bo phaimaya phano, bini office ni tei jekunu officer phaiwi chwngno assurance riya sak porjonto chwng rosaya hinwi samani. Thaisingo kisa khoroksa nokni leader saka, sata emo khe no rosana hinwi, abo khe bwswk jora twi kubui? Abo to ani oro omtwi kuno information phaiya kho ba bini oro de phai tong. Abo chwng salainai. Ani oro to phaiya kho. Nokni dabi khe tam tam twi oro? Chini abo 9 point charter of demand tongo, jeta chini providing power pillar individually rinani. Tarpore AIADA base scheme, goateri, piggery, milk cow, abo rinani. CM rubber mission, abo rinani. Hwnkhe chini auto rickshaw travel department hoite rinani. Chini chwrai khnaini education ni bagwi Eklavya Model Residential School, Navodaya School, oro chini chwrairokno porasona ni bebostha khlainani. Erpore chini pending court case, abo withdrawal khainani. Erpore chini tongo jara nok maya kho PMAYG, abo nok jara deprive tongnai rinani, ebong jara tabuk phano patta, bolong patta maya lapse tongnai returnees, deprive rokno rinani, land allotment rinani, erpore chini abo market stall construction khai rinani, loge bo 2.5 lakh khai working capital je manwi khului phalwi chanani, abo rina sohono chini bishesh khe 9 point charter of demands. Obo je maya sak no oro tongnai abo hai de? Maya sak chwng tongnai. Miya o kaisa chini Director Tribal Welfare Department level o kaisa all line department meeting chwngno conduct khaijakha. Meeting conduct o chwng point to point discussion khlaikha. Kintu o point to point discussion khlaithani kintu kuno final solution borok nongkhor rwmaya. Karon chwng saimano officer rok bini concern minister ni approval kiba government ni approval sara o kuno borok concrete decision borok rimaya. Borok obono chwngno sakha, nokni matter no chwng serious nawi, obono chwng high authority o chwng message rohorwi tongo. Ebong miya horni 12ta o chini oro kaisa meeting ni as per system onujayi minute phaikha, chwng jeta kok samani meeting o, o minute no chwng rikha, obo minute chwng tabukbo chini dol bai chwng salai maya kho, pora khna rwmaya kho. Oro to network ni problem tongo, PDF o rohormani, PDF phaiya wng tongkha, chwng salainai, chini bodolrok bai chwng nailainai, jodi satisfactory wngkha hwnkhe ba consideration khaina bagwi chwng chai tongnai, otherwise chini obo movement continuously jari tongnai. Acha, nini o jama khe te sata kosoni hwnkhe norok ki kok chabai ya tabuk? Na, ano oro le amtwi kuno message kwrwi bini oro de phai tongkha, ano oro to actually amo Airtel, ano oro network available kwrwi. Ano oro phaiya tongkha. Obo bo Jio use khaiman ba bini oro phai tongkha sudo. Na, actually norok to kok je somoi saklai phuo press meet khai phuo to thansa hinwi okholai norok je JAC bai JRC norok group khai, duita group khai khaimani phiya ba tabuk khe norok kok thansa kwrwi tamo? Na, na, ang to ayang tai kaisa media o ang ko ri tongkha. Kok Tripura o ang kok sai tongkha. Oro bisingo bono oro message de phai tongkha siya. Tabuk sungano chini president borom gwnang Pasaram Tripura Thomas no. Bini oro kuno development message de phai tong. Development message jodi phai tong hwnkhe ba, chwng palo salaiano, booth committee, joint committee, JAC, JRC salaiwi possible wngkha hwnkhe tamo route block withdraw khlainani ba jodi non possible wngkha khe ma tongnai. Chwng to oro indefinite period bagwi se chwng phaio. Chwng to kuno public ya, chwng kaisa insurgent, chwng returnees, hokak tei slai tei choba khlai phainai. Chini kirinani lachinani kuno kok kwrwi. Chwngbo training khlai phaijak, common joint training, tamni police training rok, simple training chwngbo khlai phai. Tabukbo chwng rungo. Chini oro slai pathum koknani tei jotono khlaijak, joto leaders ek number. Chini oro kuno public ya. Chwng kirina bo kok ya, jotokhon porjonto chini demand fulfilling yasak, chwng chalogwi thangnai. Abo se chini. Paithago lahar kasumani damsani yagulono haste haphangni kuchuk beremni ojamarokni khukni kok manmani yagulono rosawi naharjakha lahar kasumung. Chini tamani twi kasukha manino chwng deprive JARC, JAC duita group chwng khajak. Especially o group khajak mani hwnkhe pre 1998 and post 1998 chwng joto chini chobani kiching rokno twiwi. Especially ino kaisa kainwi, kaitham kaibrwi, kaiba kaidok khe je phainai. Bongni no twiwi chwng romdi sara Tripura jodi tak jodi revolutionary members rok 10,000 tongo hinkai, o bisingo chini minimum 6,000 to 7,000 wngnai. Kintu jotono lakhai to chwng near about 25,000 kano. Karon hinkai A to Z alphabet paiwi chini songothon tongo. Especially tak chini major group rokni bisingo tongo chwng NLFT, ATTF, ATPLO, nwng tainai ang to bumung se sana mangraliya aswk kabang. Hingke oboni bisingo BNC te tongo. Hingke oborokno twiwi jara deprive. Deprive in the sense, mungsa sujog subida maya. Karon hingkai o hai khe kaisa kainwi phainai rok chwng bibinno tainai arms cadre government ni, jemon romdi Assam Rifle, BSF, CRPF, TSR, police, hingkai bongni goinda songstha chwng phaio. Nwng dabi khe phaimani yagulo tamo chwngno yakarwi rwo. Thik ase, nok phaikha gam wngkha nini oro silai lanai, guli lanai, ei lanai. Hingke lai paikha hingke bongno interrogation ba ta hinwi lagoi, bongno motamuti romdi salsa salnwi bok bai tonoi, thangwi mankha nok nogo. Holka kintu oboni ulo chini je thangwi thanani, chai thanani, rwngwi thanani, ba rehabilitation ni je package tongo, oborok chini bai mungsa rwjakya. Especially jara family bai tonai. Thandi, wngkha phaidi, nwng phaikhe nono rang rwnai, chakri rwnai, nini basano lekha phwrwngnai, obo twi kabangma taino empty promise khaio. Kabangma goinda songstha ni borok wngthung, Assam Rifle wngthung, CRPF wngthung. Hingke bok tamo khai, lai paikha hingke choboi rw phainai. Mane berai rw phainai, berai rw paikha hingke chwng aro oboni mungsa emang nungle bok sanai, ang to Dakota no naikhe sai tongo mani. Chwng ang to mungsa khai manliya. Chini upor mohol obo twi scheme kwrwi ba nokno aikhe rwna bagwi bongni kuno special package kwrwi. Hingke ang sorry, kintu bo ano samani ano ang se bane jakha. Aikhe sai paikha. Hingke obono obo twi khaino bibinno jorago bibinno borok chini tainai arms cadre rok, revolutionary members rok aikhe bane jakha. Hingke o bane jakmani bagwino chwng tak chongkha, chwng aikhe kaisa kainwi phaijak maya rok, chwng manani hingke chwngbo buthuk wngwi ekta, at least chini survival ni bagwi, chwng thangwi thanani bagwi, chini barsa bwtwi rok lekha pora phwrwngnani bagwi, chwngbo chini nine point demand no chwng put up ma khai sinai. Norok aswk jora. Haphang bai chwng kok salaijak, chwng tribal welfare minister ni oro thanjak, ni oro thanjak. Ebong miyago chwng oboni sakang, bo sakango chwng SB, SP ni special branch bai chwng salaikha. Salaimani bisingtwi nongno chwng malai rwnai, chini nodal officer rok bai ba chini ministry level o ba secretary level ni saka, hingke chwng miya khai saringni 5ta ni jora hor sanjani 7ta jora chwng kok salaikha. Salaimani bisingtwi chini o nine point demand no chwng pongkhe pongkhe salaikha, salaimani ulo bok chwngno obono asa rwkha je tainai nongni demand tabuk chini state o bo implement wngya. Taisa ang sai thangkha rubber mission plantation. Hingke nong kho bo je package kunu wngya hingke nong omo khe tongnai da, road block khai tongnai da na bo twi? Chini moto already chwng to salai se paikha. Chini mo salai paijak, chwng ekmatro chini je cadres rokno, chini downline officer rokno chwng bono briefing rogwi chwng yakarwi rwnai. Hingke chini mo actually chwng 7 o'clock jora chwng tongnai, tongwi paikhe chwng Koita jora tongnai tini oro? Up to 7 AM. Saringni 7ta jora. 7 AM mane tak ni phurung jora. 7ta jora tongnai. Hingke tabuk chwng ni kok sai paikhe hingke chwng lama no tisai rogoi chwng side kaisa khai chini je Tamo dabi manwi norok tini rosna naikha se? Dabi manya, dabi proposal chwng rokha ebong bok chwngno asas rokha, nongni 9 point demand no chwng khabai khukbai yachai lakha ebong nongni obono, karon khe nodal officer rok to kuno dino chwngno implement khainai hinwi samanya, karon khe it is totally depends on the administrative officer. Buphuru simi wngnai abo karjokori? Karjokori, karon hwnkhe abo bok chwng salaimani bisingtwi jemon romdi bok tak salainai. Bono chini je demand rokno twi bok put up khainai. Put up khaimani yagulo obono bok salai paikha hwnkhe chwng aro isa second round bok table ringnai. Table ring paikha hwnkhe bo scheme no bok first implement khai mannai. Jodi se maya rok wng tong hwnkhe onek to maya. Maya to wngnani kok ya, mannai. Bai himba chwng khai twnwi bikhai khana manna muchugo. Obo hwnkhe chini kaisa ekta weakness wng hinji. Karon hwnkhe kotokgula manwi tongo. Chwng je twnwi bikhai je khana mannai, obo twi kuno process kwrwi ba khaibo maya. Karon hwnkhe government manano bini kwbangma scrutiny khainani tongo. O jaga chwng government no totally chwngno misa sai banaiwi kok sagwi yakarwi rokha, on bai chwng banai jakha obo ya. Manani hinkhe jemon chwng nungo, even government no ei je tainai PMYD hinta hin je no 2014 rogo je borok rokni survey wngkha, bok 2022-23 rogo mano. Hinkhe abo bwswk lengdi naidi. Hinkhe obotwini baino chwng jara binairok chwngbo khasina nangnai ebong chwng obono twiwi kha logoi ma tongnai. Karon hinkhe kaisa kaisa scheme no implement khainani hinkhe to obo to obo ani nokni kok ya, nini nokni kok ya. Ekta sorkar maneno bo bibhinno department, nodal department bai kok salaimani bisingtwi obo ekta twnwi bekhe khana manwi jakya, kintu obo lengthy process. Phiyaba a salo lahar kasujakmani bai thangpai khlainai lukurok lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo hasteo phaiwi sokphaikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. A salo MBB airport o phaiwi sokphaikha hwnkheno montri Shuklacharan Noatia khum bochop yapharwi lamjak sogwi naharkha MP Biplab Kumar Deb tei bini logi songno. Aboni yagulo Udaipurni Mata Tripura Sundori mondiro thangwi mwtai barok laikha. रुके हैं वो। দাদা, ছোট্ট। A salo bodolni kwbangkuk lukurokno hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Debno lamjak soknani bagwi thangwi sogwikha bodolni kwbangkuk adongrok. A salo hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb Karnataka actress Triveni Rao bai kaijakmani yagulo puila hasteo phaiwi sokphaikha. Hasteo phaiwi sokphaimani logi logino Udaipur Mata Tripura Sundori o thangwi mwtai barokha MP Biplab Kumar Deb tei bini logi song. A salni pandao MP Biplab Kumar Debni nokni borokrokbo phaiwi manjak phaimani nukjakha. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa bara nogo khachijak khe mankha khoroksa siklani mang kwthwi patimung Rajakhor Agulini Circuit House amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwdwkma jora romwino samungni bagwi Rajakhor Agulio bara tongwi tongmani Sumit Singha mungwi khoroksa sikla, bini umor bisini 16. Bini tongthai Koilasohor. Abo hai kheno teibo sawi mankha, swrangsalo bini bayaprok bono phone khlaimani, phiyaba phone khlaiwi phone manya wngma bai room bwskango phaiwi ringphaimani bini bayaprok. Phiyaba kwdwkma jora romwi doga khulokya wngmani bai bara malikno ringwi doga swbaiwi room bisingo hapmani yagulo bono khachijak khe mankha. Patimungni yagulo logi logino koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha NCC thanani police. কথাটা ভালো করে শুনিনি। প্রথমে আমার ফোন আইছে ইয়ার থেকে, কৈলাসহর থেকে, শ্বশুর বাড়ি থেকে। আমার শ্বশুর বাড়ি থেকে বলছে, মানে, শালা কি হয়েছে না হয়েছে একটু গিয়ে দেখো। তারপর গিয়ে আসে দেখি এইভাবে অবস্থা। এরকম অবস্থা দেখেছি। এখানে স্বপন ব্রহ্মচারী, ও এখানে ভাড়া থাকে। তারপরে একটু তো বলতে পারবে না কে কি করে হবে, কেমনে হয়েছে। না, করেনি, কেন লাইফে, মানে লাইফে একটা ইয়ে ছিল, একটা মেয়ে ছিল। কথা বলে। এই কারণে ইয়ে হয়েছে। ওর নাম হলো সুমিত সিনহা। আর ওর বাড়ি হলো কৈলাসহর কামরাঙ্গাবাড়ি। A salo bara nogo khoroksa siklani khachijak khe mangkwthwi manmani no twiwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk NCC thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Bejua halok tongmani majrao khoroksa bwrwi butok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo no thwimrajak khe a bwrwino Agartala GB sakhamnogo tubujakmani koktwma. Patimung Gulagati amchaio patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Takarjala thanani police. আমরা কিছু কিছু করছি। Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, Gulagati amchaini kisaswk lukurok salnwi saltham swkang amchaini khoroksa bwrwini hamya mangpili phunukgwi lachirimung phunukmani koktwma. A patimungni yagulono kaisa bichar bo achukmani amchaio. Bichar achukmani yagulo settlement rok wngmani, phiyaba haino hai Litan Ali mungwi khoroksa borokni twidulmung bai a bwrwini nogo thangwi butok khlaimani koktwma. Patimungono thwimrajak khe sago dukhu mankha a bwrwi. A patimungo belai kheno sago dukhu mankha, logi logino twlangjakha Bishalgarh sakhamnogo. Aboni yagulo belai kheno serious wngmani bagwi refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Aswk khe serious wngkha a bwrwini operation bo khlainani nangkha hwnwi. আমরা পাড়ার মহিলা একজন, তাইনারে ওই কি বাঁশের কুড়ি মুড়ি আছে না, এটা দিয়া পুরুষ মহিলা মিল্লা পিটছে, এমন জায়গা দেখান যাইতো না, এমন জায়গার মধ্যেও তারা বাঁশ দিয়া গুতা দিছে। এরপর থেকে মহিলাটা মারাত্মক অবস্থা হয়ে গেছে আর কি। এখন মানে সিরিয়াস অবস্থায় মহিলাটা। কেন মারছে তাইনারে? তাইনারে মারছে বলতে মোবাইলের মধ্যে একটা কি খারাপ ভিডিও পাইছে, তার কারণে। ওই মহিলার? তারা কইছে আর কি, আমরা তো আর দেখছিও না, কইতাম পারি না। তো আমার কাছেও তারা লক করলো না, বলে এই মহিলাটা এই সব ধরনের ব্যবহার করে। তারা যদি আমার কাছেও কইতো, তাইলে এই অবস্থা হয় না। আমিও বাড়িতে আসলাম না, ওই পরে আইয়া সেরে এরপরে কবে ঘটনাটা হয়েছে? হ্যাঁ? কবে হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা হইছে যে আজকে মনে হয় 4-5 দিন হইব। তো মহিলাটারে আমি আবার ছেলে, এরপরে যে তার স্বামী যদি আবার বাইঞ্চাছে, এসব ঘটনা শুনলে তো স্বাভাবিক সবার শরীরের মধ্যে রক্ত গরম। স্বাভাবিক যদি কোনো কিছু করে, তো আমি আবার আমার বাড়িতে আনছি। আমি তো মানে গ্রামের একজন প্রতিনিধি, তার কারণে আমি মহিলাটারে তারা বাড়িত এন থেকে গিয়া সেরা মহিলাটা মহিলা এখন কোথায় আছে? হ্যাঁ? এখন কই আছে তাই না? মহিলা? জিবিতে। চিকিৎসাধীন। কে কে মারছে? মারছে যে এডি আমি সঠিক কইতাম পারি না, তারার মুখ শুনছি, কামাল মিয়া, হুসেন, ইয়া, কিতা, সুমেন মিয়া, আরো কেডা কেডা জানে, আমি এটা সঠিক কইতাম পারি না। কতজন হইব? হইব তো 12-13 এরম হইব। সবাই এই পাড়ারই? প্রথম ঘটনা দেখছি না, হ্যাঁ, তৃতীয় ঘটনাটা তিনজনে মারছে কিন্তু। কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হইছে, আমার ছেলেও বাড়িত নাই। ছেলে ফুয়া বাড়িত নাই। তারা কাজে গেছে গিয়া জম্পুই। এরপরে আমি ওই বাড়ি বই দিছি, হ্যাঁ। এরপরে ওই বাড়ি মহিলাটা কইতেছে, "আয়, বদমাইশরে মারন দিবা। এই লাইন দিয়ে বদমাইশি নুরুরে মারন, আগুন লাগা বাইর করে জ্বালা দেন, এটা তুলে দেন। কেডা কইছে এটা? এটা ওই বাড়ি ইয়া। নাম কি তাইনার? ইয়া। আরে। আচ্ছা। এরপরে? এবার এই তারপরে তো সব মহিলা রেখে নিছে। এবার রুকিয়া বেগমে খুব মারধর করছে। তারপরে সুমনে যে থাপড়ে দিছে, থাপড়ে না হয় মুখে রক্ত হয়েছে। কে কে মারছে? সুমনের বউ মারছে, সুমনের মা মারছে, সুমনের বোন মারছে। এই ঘটনাটা করার লেগে নেতৃত্ব দিছে কেডা? নেতৃত্ব দিছে শাহজাহান, সুমন, তারপরে ঘটনা হইল রুবেল। আচ্ছা, আর চড় দিছিল কেডা জোরে? জোরে দিছে সুমন। সুমন, সুমন চড়াইছে, তারপরে ওই ইয়া কি জানি তার নাম, হরলাল, তে লাঠি কেটে দিছে, দুলাল লাঠি কেটে দিছে, ওই আগুয়ে তারা। আপনারা কি মামলা করছেন এটা নিয়ে? আমি এটা কোথাও বলতে পারবো না। পুলিশ আইছেনি? আমরা বাড়িতে ছিলাম, টিটন বাড়িতে ছিলাম। এটা হচ্ছে তারা অন্য মহিলা, আমার জাল মারছে। টিটন আলী কি করছে? টিটন আলী আমার জাল মারছে। টিটন আলী কি করছে? টিটন আলী খুব মারধর করছে। A patimungno twiwi Takarjala thanao khlaijakha FIR. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Takarjala thanani police. Phiyaba patimungo tabuk swk jora khoroksano phano arrest khlaimani koktwma kwrwi hwnwi sakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Agartala Government Medical College tei GB Sakham nokni sak naikolnai rokno phataro practice khlaiwi manya hwnwi haste haphangni bwkhaktwi dagimung rwjakmanino twiwi srangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. A salo kok sanani thangwi Congress ni MLA Sudip Rai Barman sakha, Government Sakham nokni sak naikolnai tei faculty rok tamo khlainai abono twiwi bo uansuknani nangnai haste haphang. Abo hai kheno ha kotorni joto hasteo no Government Sakham nogo no chamber ni sepsap tongo. Tripura hasteo bo abo hai sepsap chengsajaknani nango. Abo hai kheno a salo teibo dal bidal kok sakha MLA Sudip Rai Barman. যেটা নিয়ে সরকার এই private practice বন্ধ করেছেন, আমার ধারণা এবং যেটা উল্লেখ করেছেন যে পাবলিকের সার্ভিস আরো বেটারমেন্ট হবে। আমার মনে হয় এই জায়গাটা আমি একটু ভিন্ন মত প্রকাশ করছি। পাবলিকের সুবিধার্থের জন্য যে সমস্যাগুলো মূলত জর্জরিত হাসপাতালগুলো, সেটা হচ্ছে ওয়ার্ক কালচার, দ্বিতীয় আছে মেশিনপত্র, ইকুইপমেন্টস আছে, টেকনিশিয়ান নেই, কিছু যন্ত্রাংশ অকেজো হয়ে পড়ে রয়েছে, সারাইয়ের কোনো উদ্যোগ নেই, যে যার খুশি মতো এখানে চলছে, কোনো look after, monitor করার কোনো বন্দোবস্ত নেই। শুধু প্রাইভেট প্র্যাকটিস বন্ধ করে রোগীদের সুবিধার্থে কি হবে? আমি তো এই জায়গায় তো আমি বুঝতে পারছি না যে ডাক্তার বাবুদের প্রাইভেট প্র্যাকটিস বন্ধ করলে এটা চিকিৎসা ক্ষেত্রে পেশেন্টদের সুবিধা কি হবে? ডাক্তারবাবুরা 8 ঘন্টার বেশি ডিউটি করেন না, 9 টু 5। যেটা করতে হবে আমার মতে, 8 hourly rotation duty চালু করতে পারে with MD doctors, ভালো ভালো ডাক্তার বাবুদের দিয়ে হাসপাতাল। 8 ঘন্টার বেশি ফ্যাকাল্টির কোনো কাজ নেই, টিচিং এর কোনো কাজ নেই। স্ট্রিক্টলি মনিটর করা দরকার সরকার, যে এই ওয়ার্কিং পিরিয়ডের মধ্যে কেউ যেন কোথাও প্রাইভেট প্র্যাকটিস না করে, নাম্বার 1। বায়োমেট্রিক অ্যাটেন্ডেন্সের বন্দোবস্ত যেন করা হয়, নাম্বার 2। কোনো পেশেন্টকে হাসপাতাল থেকে নিজের প্রাইভেট ক্লিনিকে নিয়ে যেতে না পারে, সেটা মনিটরিং করা। এগুলো করলেই তো মোর দেন সাফিসিয়েন্ট। আমার private practice ban করা, এটা আমি বলবো আম জনসাধারণ আর একটা প্যারা শুনি। হাসপাতালগুলোতে যেমন এসএসকেএম, বিভিন্ন বাইরের সরকারি হাসপাতালগুলোতে পে ক্লিনিক আছে, প্রাইভেট ওপিডি আছে। আপনি বিভিন্ন জায়গায় আপনি দেবেন না প্র্যাকটিস করতে, হাসপাতালে দিন। হাসপাতালের ব্যবস্থা করে দিন প্রাইভেট ওপিডি কিংবা পে ক্লিনিকে। যারা এফোর্ড করতে পারবে তারা যেন গিয়ে ডাক্তারবাবুর সঙ্গে কনসাল্ট করতে পারে in the evening hours, যখন তারা অফ ডিউটিতে থাকে। হুট করে আপনি বন্ধ করে দিলেন, সরকার বন্ধ করে দিল, মানুষের পেরেশানি ছাড়া কমবে না। আর ডিউটি আওয়ার্সের বাইরে how the government can stop or ban? আর কেন শুধু জিবি হাসপাতাল? Why not IGM? Why not সরকারি মদতে TMC? Why not other district hospitals? IGM থেকে জিবিতে অন ডেপুটেশন যায়, টিএমসি থেকে লিয়েনে জিবি হাসপাতালে যায় 3 মাস, 6 মাসের জন্য, 2 মাসের জন্য। তাহলে যারা 3 মাসের জন্য যাবে, জিবিতে গেলে 3 মাসের জন্য প্র্যাকটিস করতে হবে না, তখন পুনরায় আইজিএম আসলে তুমি প্র্যাকটিস করতে পারবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Srangsalo International Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking Day no twiwi West Tripura District Administration tei District Social Education Officer ni luajijakma bai Rajakhor Agulio kaisa awareness rally khlaijakha. Manjakha Social Welfare and Social Education Department Montri Tinku Roy, West District DM Doctor Vishal Kumar no karwi kubun adongrok. A salni rally Rajakhor Agulini Rabindra Shata Barshiki Bhavan bwskangni simi ongkhorwi dalbidal lahar lampra beraiwi Umakanta School bwskango thangwi mwthakjakha. A salni rally o Montri Tinku Roy no karwi bo manjakha West District DM Doctor Vishal Kumar, West District ni Sabhadhipati Biswajit Shil, Women Commission Chairman Jharna Debbarma, Child Protection Rights Commission ni Chairman Jayanti Debbarma no khobwi dalbidal rwngnokni rwngswrwngnairok. A salo kok sanani thangwi Montri Tinku Roy sakha, school college ni students rokno phekmungni manwi khwnwi ni simi yak katrina bagwino a salo kaisa awareness rally khlaijakha hwnwi. দেখুন, সরকার তো প্রয়াস করছে এবং প্রশাসন সেভাবে কাজ করছে যে নেশা কি করে কম করা যায়, কিন্তু র‍্যালির মাধ্যমে আমরা অ্যাওয়ারনেস করতে চাই নতুন প্রজন্মের কাছে, ছাত্রছাত্রীদের কাছে, যেন নেশায় আসক্ত না হয়, নেশার সঙ্গে যেন যুক্ত না হয়। দেখুন, নেশামুক্ত এই অভিযানটা এরকম একটা বিষয়, আমি অনেকবার অনেক প্রোগ্রামেই বলেছি যে নেশামুক্ত বললেই নেশামুক্ত করা সম্ভব নয়। প্রত্যেকটা মানুষকে প্রতিজ্ঞা করতে হবে, আমি নেশা করব না। যখনই এই কথাটা আসবে যে আমি নেশা করব না, তখনই নেশামুক্ত হওয়া সম্ভব। আমি নেশা করব, আমার সংগঠন, আমার অর্গানাইজেশনে যারা আছে সকলেই নেশা করবে, আর আমি নেশামুক্ত স্লোগান দেব, তাহলে সম্ভব নয়। প্রত্যেকটা মানুষকে সচেতন হতে হবে, প্রত্যেকটা পরিবার, প্রত্যেকটা গার্জিয়ান, আমরা অভিভাবক যারা আছি সকলে মিলে প্রয়াস করতে হবে। শুধু পুলিশ প্রশাসন বা সোশ্যাল ওয়েলফেয়ার দপ্তর বা হেলথ দপ্তর, তাদের প্রয়াসে নেশা বন্ধ হবে, আমি সেটা মনে করি না। বর্তমান সরকার নেশামুক্ত নিয়ে অনেকগুলো কর্মসূচি হাতে নিয়েছে। একদিকে যেমন আমরা দেখেছি যে আমাদের রাজ্যে বিভিন্ন নেশামুক্ত কেন্দ্র গড়ে উঠছে, যেগুলো অবৈধ বা অনৈতিকভাবে সেগুলো পরিচালনা হচ্ছে। সেটা আমি আপনার মিডিয়ার সামনে আজকে বলতে কোনো দ্বিধাবোধ নেই। এগুলোকে কন্ট্রোল করার জন্য গভর্নমেন্ট ইতিমধ্যে, আপনারা জানেন, বিশ্রামগঞ্জে প্রায় 100 বেডের, প্রায় 120 কোটি টাকার একটা নেশামুক্ত হসপিটাল স্থাপন করছে এবং আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতেও 50 বেডের এক একটা হসপিটাল স্থাপন করা হচ্ছে। বর্তমান সময়ে আমরা নেশামুক্ত কেন্দ্র বললে আমাদের নরসিংগড়ে যে মেন্টাল হসপিটাল, সেখানেই চিকিৎসার ব্যবস্থা, সেটাও খুব ছোট আকারে, সেখানে সংখ্যাটা খুব কম, ক্যাপাসিটি, অতএব যে ধরনের প্রয়োজন সেভাবে আমরা করে উঠতে পারছি না। কিন্তু সরকার খুব ইনিশিয়েটিভ নিয়েছে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ইতিমধ্যে বিশ্রামগঞ্জের হসপিটাল প্রায় 50% হয়েছে, বাকি জেলাগুলোতেও অনেকখানি কাজ এগিয়েছে। আমাদের ধারণা 1 বছরের মধ্যে সেই হসপিটালগুলো কমপ্লিট হয়ে যাবে। তাহলে আমরা সত্যিকার যারা নেশা করে তাদেরকে নেশামুক্ত কেন্দ্র, যেখানে সমস্ত ধরনের সুবিধা দিয়ে তাদেরকে সেখান থেকে বের করে আনা, সেটা আমরা করতে পারবো। আরেকটা হচ্ছে, আমাদের নেশা কারা করে যদি আমরা দেখি, একটা শ্রেণী হচ্ছে ইয়ং ছেলে মেয়ে, যারা কলেজ স্টুডেন্ট, এই বয়সটা একটা feel good factor থাকে যে নিজেকে একটু অন্যদের থেকে আলাদা করে দেখানো, এইটা। এদেরকে কাছে আহ্বান থাকবে যে পড়াশোনা এবং মাঠমুখী হওয়া, খেলাধুলার সঙ্গে যুক্ত থাকা। আরেকটা শ্রেণী হচ্ছে যারা 25 থেকে 40-এর মধ্যে, যারা কর্মপ্রার্থী, যারা কাজ খোঁজে, এই ধরনের সংখ্যাটাও অনেকটা, যারা বিভিন্ন সময় ডিপ্রেশনে চলে আসে কাজের জন্য। আমি তাদের কাছে অনুরোধ করব। Abo hai kheno a salni rally o hasteni rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwkrokno phekmungni yakni katirnano twiwi kok sakha West District ni DM Doctor Vishal Kumar. सरकार इसको लेके बहुत गंभीर है और सभी पहलुओं पे काम किया जा रहा है। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है एजुकेशन, माने कि बच्चों और आम जनता में इसका अवेयरनेस कि ये शरीर को और जो समाज की व्यवस्था उसको कितना खराब करती है, और साथ ही साथ एनफोर्समेंट का भी काम पुलिस एवं और एजेंसियों के थ्रू किया जा रहा है। लेकिन अभी भी देखा गया है कि हमारे इन प्रयासों के बावजूद भी ये जो इसकी जो बढ़त है, ये काफी ज्यादा हो रही है। इसीलिए और इसको इंटेंसिफाई करने की जरूरत है और कम्युनिटी के साथ मिल के काम करने की जरूरत है। इसी व्यवस्था को कायम करने के लिए हमने आज इस रैली का आयोजन किया है। इस सप्ताह के अंदर जो नशा मुक्त सप्ताह पूरे देश भर में मनाया जा रहा है, मैं आपके माध्यम से आम जनता से अपील करूंगा कि वो किसी भी नशे में ना पड़े और साथ ही साथ अगर कोई नशा करता है या करवाता है तो उसको भी सख्त से सख्त उसके अगेंस्ट में एक्शन लिया जाए, क्योंकि समाज ही इस नशे को दूर कर सकता है। बिना समाज की सहायता के सिर्फ प्रशासन की तरफ से इस नशे पे कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल है। तो मैं आपके माध्यम से सभी को निवेदन करता हूं कि इस आंदोलन में सरकार के साथ मिलके बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करें और हम एक नशा मुक्त समाज बनाने में एक हम अचीव कर सकें। Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno swrangsalo TSF ni luajijakma bai Rajakhor Agulini Circuit House bwskango sit-in demonstration khlaijakha. Sanmung tisajakha ST SC backlog fulfill khlainani tei Kokborok Roman script. Swrangsalo swkango saklaijak tongmani hai kheno rel lama tei lahar kotor kasulaikha JARC tei JAC ni adongrok. Aswla hathai kotor tei Birgudas Para rel lamao kasulaikha kainwi bodolni adongrok. Phiyaba damsani bisingo haste haphangni kuchuk beremni adongrokni khukni kok manmani yagulo rel lama tei lahar kotor kasumani rosai naharkha JARC tei JAC ni adongrok. Swrangsalo hasteo phaiwi sokphaikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. A salo MBB airport o phaiwi sokphaikha hwnkheno montri Shukla Charan Noatia khum bochop yapharwi lamjak sogwi naharkha MP Biplab Kumar Deb tei bini logisongno. Aboni yagulo Udaipurni Mata Tripura Sundari mondiro thangwi mwtai barolaikha. Haino hai khungsa bara nogo khachijak khe mankha khoroksa siklani mang kwthwi. Patimung Rajakhor Agulini Circuit House amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha NCC thanani police. Bejua halo tongmani majrao khoroksa bwrwi buchok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo no thwimrajak khe a bwrwino Agartala GB sakhamnogo tubujakmani koktwma. Patimung Gulagati amchaio patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Takarjala thanani police. Agartala Government Medical College tei GB Sakham nokni sak naikolnai rokno phataro practice khlaiwi manya hwnwi haste haphangni bwkhaktwi dagimung rwjakmani no twiwi Srangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Srangsalo International Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking Day no twiwi West Tripura District Administration tei District Social Education Officer ni luajijakma bai Rajakhor Agulio kaisa awareness rally khlaijakha. Manjakha Social Welfare and Social Education Department Montri Tinku Roy, West District DM Doctor Bishal Kumar no karwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Madhupur Bazar amchaini baniya khlainairok haphangni jagathai segwi jora kolokma romwino baniya khlaiwi tongmani koktwma. Srangsalo haphangni jagathai rosa nahana thangkhe kebengmungo kwlainani nangkha administration ni officers rok. কালকে আমি আমার তহসিলদার দিয়ে গেছি। না, এটা আগে থেকে হয়েছে। আরে, আমাদের নোটিশ আছে। আমি অথরিটি না। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Madhupur Bazar amchaini baniya khlainairok haphangni jagathai segwi jora kolokma romwi baniya khlai tongmani koktwma. Waire waine haphangni jagathaino twi rosai naharna thangkhe kebengmungo kwlaikha officers rok. Abo haikheno srangsalobo haphangni jagathai rosai naharna thangkhe teisa kebengmungo kwlainani nangkha administration ni officers rok. Asalo DCM Prosenjit Das sakha, asalo baniya khlainai rokni koimung bai salsnini bagwi jora khathorwi rwkha hwnwi. আমরা মধুপুর বাজারকে নিয়ে এত বেশি কনসার্ন ছিলাম যে প্রশাসন বরাবরই চাইছি মধুপুর বাজারটা যারা এনক্রোচ করে আছে তাদেরকে দখলমুক্ত, তার থেকে দখলমুক্ত করার জন্য। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা সেভারেল টাইম, এ নিয়ে third time, fourth time চলছে আজকে। আমরা বাজারটাকে ডিমার্কেট করি। ডিমার্কেট করার পরে ব্যবসায়ীদেরকে 115 জনকে নোটিশ দেওয়া হয়। তো সেই নিরিখে নোটিশের পরে ওনারা বলেছে, একটা রিটেন দিয়েছিল যে তাদের কিছু কনসার্ন ছিল। তো সেই নিরিখে এটা আমাদের অথরিটির কাছে যাওয়ার পরে অথরিটি বলছে যে এটা কনসিডার করা যাবে না। তো অ্যাকর্ডিংলি সেই নিরিখে আমরা তাদের সুপার স্টেশনকে জানিয়েছি। তো আজকে আমরা জেসিবি নিয়ে, তারপরে আমাদের ইয়ে ছিল, পিডব্লিউডি এনএইচ এবং আমাদের পুলিশ প্রশাসন, আমাদের রেভিনিউ অফিসিয়াল, আমরা সবাই এসে এটা যখন ডিমোলাইজ বা এনক্রোচ ফ্রি করতে আসি, তখন তারা ব্যবসায়ী সমিতি সবাই আমাদেরকে রিকোয়েস্ট করে প্রশাসনের কাছে যে তাদেরকে 7 দিনের টাইম অ্যালাউড করার জন্য। তো আমি দেন অ্যান্ড then এটা আমার অথরিটির সঙ্গে কথা বলি, অথরিটি থেকে পারমিশন নিয়ে সেরকম পারমিশনটা এরকম দেওয়া হয়েছে যে ফার্স্ট, প্রথম 3 দিন থাকবে, যারা টেম্পোরারি স্ট্রাকচার আছে সেগুলো ডেমোলাইজ করবে, সরিয়ে নিবে তাদেরগুলো, দোকানপাটগুলো। আর বাকি 7 দিনের মধ্যে যারা temporary, permanent structure আছে সেগুলো সরিয়ে নেবে। তারপরে তাদের একটা রিটেন আমাদেরকে প্রশাসনের কাছে দিচ্ছে যে আমরা as per revision map অনুযায়ী যেটা আমরা পূর্বে যে ডিমার্কেট করে দিয়েছি সেই ডিমার্কেটটা মোতাবেক তারা এগুলা সরিয়ে নেবে 5-7 দিনের টাইমের মধ্যে। তো সেই আশ্বাসেই আমরা আজকে ওদেরকে, ব্যবসায়ীরা বারবার অনুরোধ করা সত্ত্বে আমরা অথরিটির পারমিশন নিয়ে তাদেরকে 7 দিনের টাইম অ্যালাউড করা হলো। তো সেই নিরিখে আজকে আমরা প্রশাসনের কাজটা তারা বলছে তারা নিজের কাজটা নিজেরা করে নেবে, প্রশাসন থেকে হেল্প মানে ইয়ে লাগবে না, মানে প্রশাসনের উচ্ছেদের তারা দরকার নেই, তারা 7 দিনের টাইম চাইছে। তো আপনারা জানেন, টিম ইতিমধ্যে বিশালগড়, আরে, আপনার মধুপুর বাজারটা একটু সরু হওয়াতে আমাদের কদবেশ্বরী কালী মন্দির আছে, সেই কালী মন্দিরে প্রতিনিয়ত ভিআইপি মুভমেন্ট করে। তো এই জায়গাতে যদি এনক্লোজ থাকে, তাহলে ভিআইপিরা ফ্রিভাবে মুভমেন্ট করতে পারে। তাছাড়া পথচারী বা কোনো ইমার্জেন্সি রুগী থাকলে অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে আসা যাওয়া করতে বা আমাদের ফায়ার সার্ভিস থাকে, ফায়ার সার্ভিস আসা যাওয়া করতে একটা পরিষেবা বিঘ্নিত হয়। তো সেই নিরিখে প্রশাসন চাইছে যে এগুলাকে এনক্লোজ ফ্রি করার জন্য, এবং আমরা এটাই করার জন্য বদ্ধপরিকর। এবং তারা যেহেতু আমরা 7 দিন টাইম নিয়েছি, আমার অথরিটি পারমিশন নিয়ে আমরা 7 দিন টাইম অ্যালট করছি। Bishalgarh ni simi Jibon ni kokthum, Chini Khorang. Teliamura Maharanipur amchaio rangmari kwbang scam khwlaimani patimungo TRLM bai kwrwngjak master bookkeeper Juma Chaudhary mungwi khoroksa borokni phaising koksil samung kasojak. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, tongkosong lukurokni thani rang kwbang thokai naharmani patimungo Teliamura Maharanipur amchaini Juma Chaudhary mungwi koksil samung kasojak. Aboni logi government document o BDO ni signature tei seal nokol khwlaimani koktwma. Patimungno saimanwi amchaini lukurok Teliamura block BDO bai malaikha. কতদিন ধরে এরকম স্ক্যাম করতেছেন? স্যার, 22 বা 25 দিন। টোটাল কতজনের টাকা আদায় করছেন? 150 জন। কত টাকা অ্যামাউন্ট? স্যার, অ্যামাউন্টটা টোটাল আমি ক্যালকুলেশন করছি না, স্যার। আন্দাজ? যা ওই কইতেছে, এটা আন্দাজে কইতেছে, স্যার। কত? কেউ কইতেছে, স্যার, 2 কোটি, আর 2 3 কোটি কইছে, 2-3 কোটি হয়ে যাবে। এত টাকা কি করছেন? স্যার, এমনি কোনো কাজে লাগাইছি না, স্যার। ওই তারা যেভাবে কইতেছে, এইভাবেই কইতেছে, স্যার, একজন করলে আছে, একজন করলে আরেকজন কইতেছে। আমি কয়েকটা শুধু ব্যাংক লোন শেষ করে দিছি, স্যার। বিডিও সইটা কে নকল করছে? বিডিও সইটা, স্যার, আমিও করছি। আর সিলগুলা? সিলগুলা, স্যার, আমরা বিউর মধ্যে আনছিলাম। আমরা একটা এসএসজির দলের দাদা আছে না, লোন রিকভারি করতেছে না, তো তারে তার টমটম কিনছে। টমটম তো, ওই টমটমটা অনেক দিন হয়ে গেছে কাছে, লোনটা দেয় না। তারপরে আমরা বিউ প্রেসিডেন্টে কইতেছে, কয়েকটা এটা বাদ দাও, কে আনছে, কে লিগে আনা হয়েছিল এগুলো? ওই তারে একটা নোটিশ দিছি, নোটিশের মধ্যে এটা দিয়া দিছি আর কি, যাতে এ ভাবে যে টাকাটা রিকভারি তারপর করতে। আর এখানে দিছো, ওই টিআরএলএম আর ব্যাক করছে না? ঠিক আছে। সিলগুলা? না, সিলটা তো স্যারে বানাইছে, আমরা বিউ তারা বানাইছে। বানাইতে হবে। আপনার এই বিষয়গুলোতে মদত করছে কে? যে সিলগুলি দিয়ে সই করা বা স্টাম্পের উপর সই দেওয়ার জন্য? কেউই করছে না, স্যার, আমি নিজেই করছি। কিছুক্ষণ আগে আমি একটা কমপ্লেন পেয়েছি, যেখানে মোট 12 জন আমাকে একটা কমপ্লেন লেটার দিয়েছে। এখানে বলা হয়েছে শ্রীমতী ঝুমা চৌধুরী, যিনি একজন এমবিপি, মাস্টার বুককিপার, উনি কি করেছে, মানুষের থেকে টাকা নিয়েছেন, বলেছে যে একটা চড়া সুদ দেবে এবং এখানে টিআরএলএম কে যুক্ত করেছে, যেখানে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন বিডিওর সই জাল করেছেন উনি, করে একটা এগ্রিমেন্ট তৈরি করেছেন। তো এটার ভিত্তিতে আমি এই লিখিত অভিযোগ পাওয়ার পর এখন আমি ডিএম স্যারকে আমি জানিয়েছি, আমি পূর্ণাঙ্গ তথ্য আমি স্যারকে দিয়েছি। এখন further sir instruction যেভাবে দেবে সেভাবে আমি প্রতিক্রিয়া করব। তো আপনার বিভিন্ন ইয়েতে যে আপনার সিল বা বিডিওর সিল এবং সিগনেচার করা হয়েছে, এটা কি আপনি কনফার্ম যে এটা স্ক্যাম করছে বা এটা হ্যাঁ, কনফার্ম। এটা তো আমার সিল না বা আমার সই না, বা বিভিন্ন সময় আরো এক দুজন বিডিও যারা আমার পূর্ববর্তী ছিলেন, তাদেরও সই আমি এখানে দেখেছি, এটা তাদের কারোর সই হবে। তো সিগনেচার নকল করার অপরাধে তো আপনার নিশ্চয়ই হ্যাঁ, সব বিষয়েই তো আমি স্যারকে অবগত করেছি, ডিএম স্যারকে। স্যার থেকে যে ইনস্ট্রাকশন আসবে সেভাবে আমি ফলো করব। স্যার, কিভাবে এতদিন ধরে এই বিষয়গুলি হলো, মানে প্রশাসনের নজরে আসেনি? অ্যাকচুয়ালি এটা কখনো আমাদের নজরে আসেনি, আমরা গতকালকেই শুনতে পেরেছিলাম, বাট আজকে আমার কাছে লিখিত আকারে আসলো। লিখিত পাইছি আপনারা 12 জন, যারা আমার কাছে লিখিত কমপ্লেন করছেন যে কিন্তু আপনারা এই এসএসসি গ্রুপে যুক্ত, বিভিন্ন সময় ট্রেনিং দেওয়া হয় না আপনারা এটা? Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksal horo haino hai TR01H4255 marini khungsa malkhung tei TR07H8263 khungsa bike malkhung nahala laichuthalema bai sago jokhom mankha khoroksa borok. Patimung Gokul Nagar Rashtra Mazar Bandhan Bank amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaio thangwi sago jokhom mannaino twlangjakha Bishalgarh sakhamnogo. A salni patimung twi koktwmani bisingtwi saimankha, kwraksal horo Gokul Nagar Rasta Matha Bandhan Bank amchaio khungsa malkhung tei khungsa Pulsar bike malkhung nahala lai thutalaimani koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi fire service ni adongrok sago dukhu manani twlangjakha Bishalgarh bwkhakste sakhamnogo. A salni patimung twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. ঘটনা, আমি বাড়ির দিকে যাইতে আছি, তো আমি প্রথমে দেখছি কোনো দিকে গাড়ি আছে নাই, কোনো দিকে গাড়ি নাই, বাইকও নাই, গাড়িও নাই। আমি যে সময় ঘুরতে আছি, তখন আমি সুন্দর মতো গাড়িটা ঘুরাইছি। ঘুরানোর পরে আমি রাস্তার প্রায় 100 থেকে আমি 80% এদিকে আয়া পড়ছি। তাইনে তো যদি যায়, তাহলে এদিক দিয়ে যাইতে পারতো, তাইনে গেছে না, আয়া ডাইরেক্ট আমার সামনে দিয়ে আয়া আমার মাঝখানে লাগাই দিছে বাইকটা আয়া। বাইকে কয়জন ছিল? বাইকে তো তাইনেও একজন, আমিও একজন। Bureau Report, Chini Khorang. Lukurokni rang bank account o deposit khlaiya karwi lukurokni thani rang thokaiwi naharmani koksil samung kasajak Golaghati Tripura Gramin Bank ni CSC operated VC Samarjit Singha ni mungwi khoroksa borokni phaising. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Golaghati Gramin Bank ni CSC operated VC Samarjit Singha no South Golaghati ni khoroknwi customer 25,000 rangmari khlaiwi waini account o rang deposit khlaina bagwi rwmani koktwma. Patimungno twiwi o kokno sakha khoroksa borok. দক্ষিণ বাজার সমরজিতের এনে 25,000, 25,000 করে মার বইয়ের বাবু 50,000 টাকা ফাটাইছি। ফাটাইছি পরে দেয় হে আমার প্রথম কয়েকদিন কইছে সার্ভে খারাপ। এরপরে তো কইতেছে টিয়া বলে ফান্ডে আটকে রইছে। কইছে হে আমার আজকে 5-6 মাস ধরে খালি ঘুরাইতেছে। এরপরে দিয়ে ব্যাংকের ভিতরে চেক পাঠাইছে। এরপর ব্যাংকও গেছি, কোনো চেক মেক নাই। এরপরে ব্যাংক ম্যানেজার কইতেছে দরখাস্ত দিতে। এরপরে আমি বাজার কমিটিরে জানাইছি, জানাই নিয়ে এসে ব্যাংকে দরখাস্ত দিছি। এখন কালকে তারে বাজার কমিটি ডাকাইছে, তে বাজার কমিটি মিটিং এর ভিতরে আইছে না। মানে টিয়াটা যাতে আমি যাতে পাই, ওই টিয়াটা কালকে তার মাও কইছে বলে ঢুকে গেছে গা, মানে এটা চেক করলে কইতারা। Bishalgarh ni simi Jibon ni kokthum, Chini Khorang. Srangsalo haino hai Birchandra Bazar amchaibo TR081231 marini khungsa bus malkhung Sabroom ni simi Agartala phaising phaiwi tongmani jorao kaisa kotor patimungni yakni katikha. Phiyaba patimungo sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Asalni patimung twi kok sanani thangwi Santi Bazar Fire Service ni khoroksa adong sakha, Srangsal phungo Sabroom ni simi Agartala phaising phaiwi tongmani khungsa bus malkhung Birchandra Nagar Lahar Kotor amchaio lahar patimungo kwlaimani koktwma. Patimungni koktwma mankha kheno patimung thai thangwi soikha fire service ni adongrok. Phiyaba patimungo sago dukhu manmani koktwma kwrwi. 10টা 55 নাগাদ আমাদের বীরচন্দ্রনগর পিএস থেকে একটা ফোন আসে, একটা বাস অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বীরচন্দ্র বাজার ভরাইয়া একটু গেলে। তাতে সড়কের পাশে একটা বাস দুর্ঘটনা কবলে পড়ে। এতে কোনো লোক আহত হয়নি। বাসটা পড়ে আছে দেখছি। বাসটা শ্রীনগর থেকে আগরতলা যাচ্ছিল। তো, মানে কেউ নেই বাসের মধ্যে? বাসের মধ্যে প্যাসেঞ্জার ছিল, ও যেমন ওরা কিছু হয়নি। আহত হয়নি। Bureau Report, Chini Khorang. Khumulwng Vidyachandra High School ni rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwkrok phekmung kwrwi Bharat Abhiyan no twiwi rally khlaikha. A salni lerwi o Khumulwng Vidyachandra High School ni rwngswrwngnai tei swrwngnairok dal bidal lahar lampra beraimani nukjakha. A salni lerwi o school ni rwngswrwngnairokno karwibo manjakha rwngnokni rwngphwrwngnairok. Khumulwng simi Raju Jamatia ni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naiwi tongdi chini khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়।